Happy 20K subscribers to us! Yes, guys! We already reached 20K subscribers. I am feeling really humbled right now because there are over 20,000 incredible people like you who subscribe to my channel, and I really appreciate you guys. Thank you so much for always supporting and always watching my videos. And I could not have reached this achievement without you, and I thank God for all of you. And I hope that you will still continue to support me, and I will try my best to make more videos and content about Garo. Thank you so much. Once again, happy 20K subscribers to us. You're already my family, and you're also part of this achievement. Sakantikon ia gitalgipa video-na rimchaksoa. Ian dingtangmancha da·alde kusini katchaani ong·a. Ian an·ching India-ni a·songoni ong·ja ia video-ko tariatengon. Deba dingtangmancha an·chingni ka·sagimin ripeng ba abitang ba nogipa Philippines a·songoni Jen's Life. Bini video na·simang niksoenga. Indigimin bini ja mol·molata an·ching India-nikoba, an·ching Garorangkoba watgalja, ripeng ong·enga. Bilongen kusi ong·a an·tangde, unigimin na·simang sakantiko nisoengba sakantiko ia Jen's Life-ni, an·chingni ka·sagimin ripengni channel-o sakantikon rimchaksona gita kusi ong·a, sakantikon rimchaksoa. Angni gisik ka·tong gimikchi mo. Unigimin da·alde bini 2000, sorry, 20,000 subscriber-ko man·anigimin da·alde congratulation on·atna gita kusi ong·bea angaba napbapaa. Unigimin congratulation my sister, my beautiful Jen's Life. Unigimin congratulation nang·na on·atenga. Unigimin mikkangchiana bate kusi ong·bate nang·ni channel-ko na bilakdapetna, tangdodapatna krenganggenia ka·donga. Iana bate bang·pretgipa, suakgipa nang·na patiani ong·china, anga angni sikaniko on·atenga. Unigimin congratulation, my sister, my beautiful Jen's Life. Unigimin nang·ni janggi tanganina Isol bang·bea patiani ong·china. Nisoenggipa sakantiko mitela, subscribe ka·na, share ka·na, like ka·na gualpanabe mo, mitela, bye bye. Hi, Jen's Life Vlog. How are you? Nice meet you here. Today I would like to say you congratulations for 20K members. Now your channel is going to great channel, and most of the support from Garo Hills, maybe, I think so. Before, since 2019, we are close friend, still now. And I like to say you congratulations, and I appreciate your channel. I'm very happy to say congratulations. And that time, no fans of Garo Hills, but now, from the Garo Hills, Garo people love you and Garo people support you, and you are very support and very kind heart and very sensitive, and I love your attitude also, and I love your talent also. Imina sakantikon mitela aro rimchaksoa ia video-na. Da·alde Jen's Life-na dingtangmancha gisik ka·tong gimikchi congratulation-ko agana gita sika. Congratulation, Jen's Life, nang·ni channel-chi. Nemna Jen's Life ming 2019 bilsi a·bachengarangni somoionin biming friend ong·a. Friend ong·emingna dingtangmancha bini dakchakanirangko man·a. Bini dakchakanirangko man·emingna anga kusi ong·a. Anga mino mitingde YouTuber ong·pakujachim. Bini life-o roesa bia adita dakchakanirangko on·e anga ia gadangona sokna gita da·alo ong·na gita man·a. Uni gimin dingtangmancha gualja Jen's Life-ko. Nemina, I remember that time, still now, A·chikrangonin subscriber bina bang·batgipa ong·ani gimin, anga aganna sika, an·ching support ka·angkuna, an·chingni nogipa ba abitang Jen's Life-ni channel-na, bilongen mande nama, dakchakna gisik nanga, sensitive ong·a mo. Uni gimin an·ching gualjana indakgipa manderangko dakchaknade mo jat basiani donggija, an·ching dakchakani gita ong·na gita nanga. Uni gimin anga sakantikon mol·mola, an·chingni support ka·enggipa James Live-na an·ching support ka·angkuaina, aro sakantian aganna an·ching apsan congratulations James Live for your 20K subscribers. And sakantikon mitela aro bye bye. Hello, good morning, Jen. Congratulations that you have our 20,000 subscriber. I know that you can get more subscriber, and thank you so much for inviting me to greet with you, and thank you so much, and I know that you can get more subscriber from Garo Hills. And to all your friends from Garo Hills, thank you so much, guys, for support Jen's Life Vlog, and hopefully that she can get more subscriber, and non-stop for supporting Jen. Thank you so much, and God bless you all, guys. This is Mary Me. Thank you so much. Bye-bye. Hi Jenny, I want to say congratulations to my sister, Jen's Life Vlog from Hong Kong. Thank you so much, my sister, for being always on my channel and support my live streaming. And I want to say congratulations, my dear sister Jen's Life Vlog. Dakemina da·alde namen Jen's Life Vlog-na kusi ong·ani aro katchaani ong·a, maia 20,000 subscriber-rangko man·ani kattade ramram ong·jamo, 20,000-ba 20K subscriber-rangko man·ani kattade altugipa kattade ong·ja, darangan uiamo. Dakemina namen kusi ong·chaka, sister Jen's Life Vlog, nang·ni rake joton ka·anichi, kam ka·anichi na·a 20,000 subscriber-rangko man·aha mo, 20K, ia 20,000 subscriber-rangko na·a man·aha. Dakemina mikkangchi nang·ni channel dal·rorogipa ong·angchina, silrorogipa ong·angchina angni namgipa sikaniko anga nang·na on·atenga, sister Jen's Life Vlog. Dakemina angni namgipa agananiko, namgipa sikaniko ian agansote anga angni kan·dikgipa agananiko ianon dontongna sikenga. Changsatai congratulations, sister Jen's Life Vlog. Good luck, sister, and take care always. May God bless you. Thank you. Bye-bye. Hai abi Jensi, anga nang·na ka·sara. Abi, anga da·alde nang·ni nambegipa koborko man·e namen kusi ong·a aro anga Ginseng Mix video channel-ni gita nang·ni channel-ona re·bapaenga. Abi, nang·ni ia channel-ko neng·e dike chalaianio na·a da·alo 20,000 member-rangko man·na gita amaha. Dake mikkangchiba na·a ia channel-ko dondikgija bilakbate kamko ka·angkuchina nang·o mol·mola. Aro jemangan iako nisoenga, na·simangba ia channel-ko dakchakkujagenchim ong·ode dakchakatpapo, maina ia channel-ni gita an·chingna namnamgipa skianirang aro namnamgipa videos-rangko ra·baenga. Anga an·tangde nina kusi ong·bea. Dake abi, anga nang·na chu·gimik support-ko ka·na man·jagenchimoba anga angni man·a gita nang·na support-ko ka·na gita ku·rachaka. Mikkangchi nang·ni channel dal·roroangchina aro nang·ni ia 20K subscriber-ko man·anina abi dingtangmancha nang·na congratulation. Mikkangchi nang·ni channel tangbangchina, iako nisoenggipa sakantikon mitelan baksa, bye bye. Hello, sis Jen's Life. A big congratulations from Sunbelt TV Official. Today I'm very happy for you because you are achieved 20K subscriber by your hard work. So keep it up, keep it up. May your channel grow more and more. May God bless you. So congratulations once again. Hai, nono rimchaksoa Jen's Life Vlog. Dingtangmancha da·alde bina kusini katchaani ong·enga. Unigimin bia 20K gapaha mo. Unigimin congratulation nono Jen's Life Vlog. Mikkangchiba nang·ni channel dal·rorogipa ong·angchina mo. Unigimin bia 100K-koba man·china mo. Aro una bateba man·anggen mo. Unigimin bia iako man·na gitaba, 20K-ko man·na gitaba ramram katta ong·ja. Unigimin bia hard work ka·jok mo, bilongen gisikko nangbee neng·sikime kamko ka·aha, unigimin nono mikkangchiba nang·ni channel silrorogipa ong·angchina, hai, an·ching bini channel-ko subscribe ka·e dakchakatokna mo. May God bless you, nono Jen's Life Vlog, mitela sakantikon mo. Bye bye.